Iya. Medesnya jelek di sini. Yes. The front. The front. Bener. Dia belum tahu. Kongres teduh-teduh. Jalan tata tutup. Berpacu asik. Udah ditunjuk ya udah. Set. Orang yang hitam apa? Hitam ini. Nih, tuh pengen kacamata, pengen coba katanya. Itu mahal ini mahal, ano lagi masih. Gua 5.000. Hah? Ini kalau sama temen 175.000. 175.000. 175.000. Iya, 175. Lah, Rano kuat nggak tuh? Coba lihat toh. Coba, sudah coba, sudah jadi dah, jadi. Jadi, dah pasti. Kacamata bukan kaca, ini mah plastik. Plastik. Mika itu plastik. Ini plastik. Buset. Kacamata kaki lima. Nah, coba itu. Lah, coba itu. 25.000. Jadi dah. Buset. Mika tuh ada grand itu mah. Grand. Lah, enggak kenal grand, enggak. Lah ya jadi Grand teman Grace kina. Tiga dimensi. Tuh. Tuh. Wah itu. Lah, males beli ya. Pengen gaya ya. Kopi dulu. Set. Kopi my friend, kopi. Ah, ini ada ininya nama Jepe. Udah, sip. Jadi dah. Jadi dah. Asik. Diseruput my friend. My defense, iya. My defense, ya. Yang tahu sekongkol itu mau gagalnya gagangan mitnik. Mitnik lah, saya nggak kenal mitnik. Lu tahu, ini gagang mitnik, gagang mitnik. Pesenan. Oh, iya, istilahnya. Bener, mitnip ya. Mitnip. Mitnip. Lah mitnip. Primitif apa itu? Jadi gagangnya gagang kongkonan. My defense. Bukan gagang sembarangan. Kalau gagang sembarangan kan jelek. Udah gagang bang begini tuh. Apa dipoto? Apa dipoto? Itu hitam gimana sih? Kaca asli. Mika ini kuat. Mika kuat. Lah udah tuh. Jadi nggak jadi moron. Kalau enteng enak nikmat. Mahalan kalau 15.000 udah beli. Nambah cepet mah ambil lagi nikmat buat dia. Udah jadi dah. Ini tuh. Lah mitnip. Nah, ini mukanya lebar. Coba itu. Lah. Kata bosnya begini nanti ya. Oke, gini. Set dirayu dia. Udah jadi asal begitu udah. Iya. Medesnya jelek di sini. Yes. The front. Bener. Dia belum tahu. Ajarin dia my friend bahasa Inggris, my friend bahasa Inggris. Dia sekolahnya keluar lagi. Yang tukang obat bujang itu. Lama banget tulangnya kuat. Kalau masa tadi. My defense. Soalnya bukan sama dia, dulu kan temen. Tuh, cerita nih. Alah. Tuh. Ini pancen masih khusus ya bahasa Inggris. Gue nggak tahu gue comblangnya. Tuh. Masih jadi coblong-coblong itu kan pokoknya polisi lakinya. Gue nganter polipet tuh. Coba itu. Udah jadi dah. Jadi the front. Lah, my friend, the front. Gue mau dikasih nih. Sis monisis. Enggak pernah ketemu ini. Kagak sih, ini banget. Gue nunggu gue salah. Hari ini nya, gue comblangnya dulu. Kagak ngerti, kagak tahu. Lah nih, jadi nganu firman. Jadi dia tingkat 4. Nih. Sarjana hukum. Tuh, udah buka baju. Udah. Jadi jawab tadi hilang. Si dia udah pencin sekarang masih elit. Dilanjutin Saribini orang balong. Saribini lama sekolah apa? SMA dulu masih di Gospi siapa oh, masih SMA dia mah pondok sono. Lah. Oh, pikir bosku. Rapat merapat ini teduh-teduh. Deketin Kongres. Kongres. Dia tuh. Kultum. Kultum. Sarbini. Ses, Monises. Iya. Sebutin banget sama dia. Ya meren ya. Dan dia Sarbini akrab gua mah. Nih. Nggak tahu dia mah tuh adenya lo, gua abangnya gua tepin gua rahasiain. Gua asal ketemu. Diam dia gua punya dia. Wah, Buset. Enggak. Untungnya Pak Haji udah mati. Kalau kagak mati kesian Pak Haji. Kalau dia orang sedih, aku masih dia punya pelotot maru. Kan masih Bang, untungnya udah mati. Kalau belum mati, disamperin tuh dia mati. Ini kan dikenalin. Baru sama Nah. Abang Elia nih. Buset. Ada jaket. Jaket tuh kota unit cepetan keluarin. Buset. Dia ke Bu Bidan. Benar. Gua mau kenal dia. Emang Nih, pengen abang terkenal ini ya. Abang gua tuh abangnya. Emang. Iya. Kalau gua pengen ini. Benar, Iya, benar. kan Udah gua jadi dah. enak. Jadi bener. Anak pengen ngaji sama antum. Buset. Jadi kayak jalan Udah sama keluar, antum. Juk. Nah. Jadi kan Antum. lah iya. Iya. Ses monises My destiny like this now. Tuh, my destiny. Motor masih dua di jangkret tadi nih ya. Kereta kan macet. Akur. My destiny, my destiny. Klakson nih takut nyamperin ada bos gua gitu ya. Iya. Ah, gua antepin dah dia gua duduk sedikit di motor. Iya. Gua antepin dah dari dalam mobil. Dalam mobil. Iya. Orang sambit mang sebenarnya dia pengen bosnya pengen ketemu gua. Duh. Lah, jangan jalan lain, Rano. Waktu itu gua lagi mediation si Anu si apa namanya? Yes. Mupli di Kadera Indonesia.